Намысы аллейы мадзал фӕстӕ Ирон драмон театры сарӕзтой кадджын ӕмбырд. Республикӕйы сӕргълӕууӕг Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты ветерантӕн ракодта арфӕйы ныхӕстӕ. Уазджытӕн уым бацӕттӕ кодтой концертон программӕ. Сценӕйыл сӕ курдиат равдыстой кафджыты ансамбль «Алан», камерон хор «Алани», йӕ сӕргъы Уӕрӕсейы сгуыхт артист Кокойты Агуындӕ, афтӕмӕй. Концерты бацархайдтой нӕлгоймӕгты зарӕггӕнджыты къорд дӕр, йӕ дирижер Дзанайты Ольгӕ. Кадджын мадзалӕн аргъ скодтой хӕсты ветерантӕ. Гулуты Хизиры ныхӕстӕм гӕсгӕ, ахӕм гӕнӕнты руаджы сырӕзт адӕмы бастдзинад, уый руаджы Уӕлахизы бон ралӕууыд. Уырыссаг, игорон, украинаг, фондз лӕги Фондз наци ма кӕрӕдзей уарзтан, куд ӕнсувӕртӕ уотӕ. Ма уомӕ гӕсгӕ ба ечи ӕнсувӕрдзийнадӕ кӕй, ечи лимӕндзийнадӕ, бастдзийнадӕ и бархаста Уӕлахези бон. Райсом ӕрхъуыды кӕндзыстӕм нӕ хистӕрты, кӕцытӕ фесӕфтысты, уыцы уӕззау хӕсты ӕмӕ арфӕ кӕндзыстӕм ӕмӕ кӕнӕм абон дӕр, чи фӕхӕцыди, уыцы уӕззау хӕсты, фӕлӕ абон нӕ фарсмӕ чи, уыдонӕн ӕмӕ сын мӕ зӕрдӕ стыр арфӕ ракӕнын, цӕмӕй ма бирӕ сты нӕ фарсмӕ уой ӕмӕ нӕ кӕстӕртӕ та уыдоны фӕзмыной. Амондджын ут иууылдӕр, амондджын бӕрӕгбӕттӕ цӕуӕд ӕппӕт Ирыстоныл дӕр, не ппӕт бӕстӕйы Уӕрӕсейы. Фӕндзай ӕстӕм ӕфсады ног командыгӕнӕг Сергей Рыжков ӕрбацыд уырдӕм. Уый схорзӕхджын кодта Суворовы номыл майдантӕй дыууӕ ӕфсӕддоны. Хӕсты рӕстӕг 11 000 хӕстонӕй фылдӕр схорзӕхджын кодтой Советон Цӕдисы хъӕбатыры номӕй, авд милуанӕй фылдӕр та ордентӕ ӕмӕ медальтӕ, 11 000 орденӕй фылдӕр срӕсугъд кодтой хӕстон науты тырысатӕ. Ӕз фӕндзай ӕстӕм ӕфсады советы номӕй арфӕ кӕнын нӕ зынаргъ ветерантӕн, Фыдыбӕстӕйы хъахъхъӕнджынтӕн. Стыр Уӕлахизы боны хорзӕх уӕ уӕд!